O ma. Ai duk hi boyfriend? Oi hocche baji yo. Dada, ta boyfriend. Te ikko Marie biscuit ani donge. Hello viewers, hone henjan ago? Te mui do bojoman gom agong. Te tumi do ei video bo first-e footage-un denei de buji paror bele ibe hon video bo, ibe online hojpana gurinei ikko je nuo short film bar oye je Chakma Entertainment-ot, se video bor behind the scene ami hudu hudu gocche oi shooting, Dharmanagar, BBI ground-ot, aro mui do se video gun mane already behind the scene guri upload dong, hintu tomare aro ekbar mane monot tuli dibatte. Te ami hon hon jagat shooting gocchi, sen bepare dinedi mui bekkani ecche tomare ei video bo share gurim ai de. Te tumi loge takko, video bo last song seyo, mane cut no gurinei. Thik age? Bekkunor hoj peye mane herongi be, te mane castot mane role play gorer, te ta loge aro Hirbedono babe age. Te ami ikkine olode hon jagat ami shooting guribongoi, tomar loge mui siyani bekkani tuli dhurim ai de. Te thik age, ami mui ikke tarare bacche agong, tara mane Hirbedono babore hoja jeyonne ai de. Te mui ikkine ekkan jagat ei ai, mane lungi lungai bacche agong ide ai de. Te tumi do hobor po herongi be je film-un gore, se film-un ekkena je mane hit on, mane ta acting ani bekkune gom pan, tumiyo gom po bel sababik. Tar acting ani dol oi, muiyo nije personally ta mane fajlami acting ani mane bojoman gom pang. Te senotte ami ecche judi ejo song no se thagode oi, hamakkai jeinei je seyogoi ar subscribe guri do Chakma Entertainment channel-ore. Te mui tarare ikkine bacche agong, ama loge ecche aro join di Prem tai, Prem tai dagi do agonge ai de mui ikkine. Hello. Camera gan sindi dup oi di Prem tai, indi te thik oi di. Ei, indi. Hi. Prem tai dagi do agonge ai de, te mui tara idu bhat het helung, tiffin bhat gocchong de. Te indi olode. Ei, gile thakkon dega na. Oh. Hey, this is my home. Chakma gile thak. Gile thakkon dege batte hotte ai de. Ei. Ei, gile thak homa mate tumi sino na sino Changmagun. Ha, sul sudo. Ei. Hajolani bej dol degonge mui tar. So finally guys, ami lungedi ikkine Pechartala rail station-ot, mane hoyekko ibot protest agonne, se protest-un lobatte ai de. Hey, hudu jor Agartala jotte? Hello. Oi, Porani, tui hudu ei mui station-ot lungongi. Oh. Ei. Ei, oi, ekkana sa. Oi, ready agoj. Action. Ai, mama, India. Come here. Jadongo malen, mela jadongo malen. Ai. Ai. Come here, baby. Come, come. Ha, ha, ha. Come here. তোমার দাঁতগুলা ভেঙে যাবে তো। De, ekkan nach, ekkan nach. Ekkan nach. O Ramu, mui dongotte hon dol gabur morot iju de na. A muiyo do. Mora lagoni, mui dongotte hon gabur mili. Mo sibe sai noi. Jong dhoribe gottot, rong dhorotte o. Jei goro jei. Gorom. Goromo din no porelli diba aro thik se. Hingille aro santi no tebo. Ecche. Bangalore de jette ta ekko mui ekko thik gocche di. No, yo ar hoi no to si buju. Mai hoi, hebe do no hoi. Babe hobor pele hodak ta lagse. Oi, oi. Ekka hoi no diba de ai de, ami dijone je dejer gurine Bangalore. Hajolami ji guritte aro gili sigecche gecche guri mone guri ora gorot hoi doboi. Te Ebe do no baba ekkere no sune para si. Te ecche do ei film-o complete obatte jar. Te honna honna excited ago sebatte? Hedekke lage shooting? Sej ona pore. Last shoot gorilong ecche. Te igile sei peba hakkais. Ei majcho last din oleyo March-o first-e hamakkai sei peba o. Last din no laibo do. Ibile. Ei, ecche 20, 20 tarik. Na, 25, 26 tarik. Oi, oi. Se bidire tumi hamakkai se peba. Te ama Chakma Entertain channel-o judi subscribe guri no tele mane hamakkai ekkena subscribe dinei di hojpana do. Bekkune seyo goi de. Thik age. Bye. Bye bye. De ekko flying kiss de audience-unore. Isa, herongi bebe hettoman hoj pai tomare, sette tomare ekko flying kiss degebo de, tayo modokken gurinei. De. Ses no dilo ar uttor to hospanaganor. Dam nei hono. Ajkal dino bhalobasa. Duk do more di gele. Sabine. Agonge mui do tora jani. Tanan, tanan, tan, tanan, tanan, tan, tanan, tanan, tan. O, doktol, oi gocchong hela. So, guys, te mor behind the scene video bo tomar hidikken lagilo, ekkena comment gurinei janeba de ai de. Te aro ekkan hoda toma idu mui bab-bei ma-bon lok, toma idu request gurim ole. Ikko manuje ikko film banade, tar hottoman je mehenat lage, mane energy lage, aro mane financially je mane hotukku je tenga puji lagon, khorcha on mane. Te hik dagi hi goron sigun mane upload ono tangotte tara mane tara tengagun no udode, aro ek dagiye mane upload di tangoron de. Te tomatte mui ekkan, tumi bujo ekkan jurime, tumi please sedokken no goccho, karon tumi do hobor po Chakma Entertain channel-o Unucche Boiddo ye salai. Te Unucche Boiddo ye olode te mane ekkini mane condition te mane ekkena harap age, osuk gurinei o te mane chesta gorette mane Changma jattore hingiri gurinei mane baje ragebo, hingiri gurinei mane tar je film industry sen hingiri baje ragebo, te senotte te continue sale jar osuk thanar poreyo. Te ekjon manuje mane ekkena heye no parile malen mane bek kiju bad di mane, hintu te mane osuk thanar poreyo te mane continue je guri jatte mane Changma jattore baje ragebatte, Changmagun mane iye guribatte, sette mane mui tare mane ekdom proud feel gurinei mane hoi paronge ai de, mane te je haman docche se haman te mane moriber mane ag porjonto te sen sari do noi mane, sette mui se jinissan tar hub gom lage de. Te toma loge aro ekkan hoda share gorong mui. Te ei channel-ot mane tumi tare ekkere mane sagor guri hojpana do, mane ta video gun gom pele gom mane siyogoi manjo loge share guri do, hintu ta video gun upload guri no do. Te mui jodi mo hodagan jodi tumi harap pedode oi, mui tomattun map sem, mane sorry, tumi jodi mo hodagan harap, mui jodi hono hissu bhul hoi thange oi, mui akke duri toma idu hema sem. Te ecche video bo idur song, mo video bo gom lagile mane like, comment, share hamakkai guri do, thik age.